Pamiarsa, praktisi seni miwah budaya saking Gianyar, Kadek Suartaya maosang indik penampen inucap sajeroning kesenian Pulo Dewata rauh mangkin. Manut dane, seni budaya Bali majanten mautama pisan, kanirgamayang pinaka mutiara sane patut karaksa pinih becik. Bali sampun kalokta ring jagate tur dados ikon Indonesia. Sakewanten, pangupaya antuk ngemit tetamian inucap dados tetegenan majeng angga seni miwah budaya, pamargi inucap patut katincapang. Dane nugesang, apresiasi majeng makasenian patut kamargiang, inggihan saking sesolahannyane utawi ring serainan kramane. Silih tunggilnyane muatang uratian saking baga pemerintah, mawinan pemerintah madue amongan indik utsaha nglestariang seni miwah budaya, pamekasnyane majeng para seniman. Di samping itu, kehidupan seniman, eksistensi seniman di Bali yang sangat mendukung Bali di bidang pariwisata ini perlu juga digugah. Insan-insan pariwisata, bidang pariwisata patut memberikan kontribusinya kepada seniman. Kita kan sudah tahu bahwa pariwisata di Bali itu kan bukan hanya pariwisata hotel, bukan hanya pariwisata pantai, pemandangan alam dan sebagainya, tapi pariwisata budaya. Salah satu unsur pariwisata budaya itu adalah seni. Nah, kontribusi seni dalam kehidupan pariwisata itu kan besar juga. Pementasan-pementasan di hotel, kemudian di tempat-tempat tertentu, turis-turis datang ke kampung-kampung itu. Nah, ini masih terjadi ketimpangan berkaitan dengan apresiasi finansial terhadap seniman itu sendiri. Seniman memang perlu dipuji, tapi kan tidak perlu dipuji saja. Nah, oleh karena itulah harus ada bagian-bagian tertentu atau ketentuan-ketentuan yang tentu diberikan oleh pihak pariwisata, apakah itu hotel, apakah itu restoran, dan lain-lainnya yang dapat menunjang, membahagiakan, mensejahterakan kehidupan seniman dalam bidang pariwisata. Kita tak ingin lagi mendengar seniman-seniman kita itu naik truk, bayarannya sekedar saja, kemudian tidak ada apa-apanya. Kita tidak ingin lagi seperti itu, kalau bisa, ya. Nah, inilah salah satu perlu digugah bahwa pariwisata itu perlu diberikan ketentuan untuk mendukung kehidupan seni dan para seniman kita. Kadek Suartaya ngwewehin, uratian saking pemerintah mangdane nenten seremonial kemanten. Pemerintah mangda nguratiang ring kauripan para seniman, mapaiketan antuk kasukertan para angga seni inucap, sakadi mastikayang indik jaminan kesehatan. Dane nureksain nenten wantah panyukseraan pangargan, urati majeng kauripan seniman-seniman selanturnyane patut kapastikayang. Hendra, Bali TV.